Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Wali Kota Banjarmasin memimpin apel perdana di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin di halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 3 Maret 2025. Dalam apel tersebut, seberataan aparatur sipil negara diberikan arahan untuk tetap semangat wan giat dalam menjalankan tugas wan memberikan pelayanan kepada warga walaupun dalam suasana bulan suci Ramadan. Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin memimpin apel perdana di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin di halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 3 Maret 2025. Dalam apel, Muhammad Yamin memberikan arahan kepada seberataan aparatur sipil negara untuk tetap semangat wan giat dalam menjalankan tugas wan memberikan pelayanan kepada warga walaupun dalam suasana bulan suci Ramadan. Usai melaksanakan apel, Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin bersama Wakil Wali Kota Banjarmasin Ananda melakukan penanaman bibit buah limau di lingkungan kantor Balai Kota. Puluhan tanaman bibit buah limau ini merupakan pengganti papan karangan bunga sebagai ucapan selamat dari sejumlah stakeholder atas dilantiknya Wali Kota wan Wakil Wali Kota Banjarmasin. Buah kena makan nih lah. Buah gitu nah. Buah gitu nah. Jangan dulu, Pak. Pak Kadis sudah mandi. Kalau kesibukan mandi sampah kada kawa lagi. Belum mandi, ya mandi-mandiin nah. Langsung gas. Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin wayah ditakuni Prima TV menyatakan apresiasinya lawan sabarataan pihak nang telah memberikan ucapan selamat dalam bentuk bibit tanaman lantaran sangat bermanfaat gasan keindahan Kota Seribu Sungai. Muhammad Yamin memadahkan, ucapan selamat dalam bentuk tanaman ini kada hanya bernilai ekonomis, namun sebagai upaya bersama mengurangi volume ratik nang berasal matan papan karangan bunga. Jadi, pertama dulu kita mengucapkan terima kasih, apresiasi yang luar biasa dengan apa yang diberikan ucapan melalui salah satu bunga, karangan bunga menjadi pohon ataupun bunga yang bisa ditanam dan bisa tumbuh, ini sangat luar biasa, sangat bagus. Ya, mudah-mudahan ke depan juga itu akan menjadi sesuatu yang baik ya, yang bagus, bahwa itu juga semakin jauh. Ya, ke depan sih kita berharap juga karangan bunga dan tanaman yang bermanfaat dan tumbuh dan bagus, saya rasa sangat bagus, sangat penting juga, ya kan, daripada karangan bunga. Tapi ya kan, kebutuhan masing-masing berbeda. Dalam kondisi seperti berbeda-beda, apa yang akan menjadi karangan bunga, kalau orang acara hajatan kawinan, ya karangan bunga, ya mungkin kasih tanaman kan. Jadi kalau orang mendapatkan penghargaan dan sebagainya, lebih bagus, cenderung lebih baik adalah pohon yang bisa bermanfaat. Muhammad Yamin berharap ke depannya bentuk ucapan selamat yang diberikan harus bernilai manfaat serta kada menimbulkan volume ratik.